Añí foriskar zominorán kafer ólor nafaikka zuta diyóre ar hotodin ura boiba? Ai Allah, cúnali zomin, Arkanor manúic ól, e fuzziyan moidan hácoror modde maa bafor najator usila banai diyo Allah. Ai Allah, kiyamotor moidanor mazé zodi añárattú hono amol no táke, aijjar waz sóra, ai Allah, dami cómoyor modde waz sóra de tolla, añára beggúnolla najator usila banai diyo Allah. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, añára gunáhgar banda, siyakar bodkar banda, onor cáki dorbarot hát tulí Allah. Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Ai Allah, fordar arale ze somosto maa boinain ól hát tuille Allah, no zani hone maa háraire hát tuille, baf háraire hát tuille. Ai Allah, añára mosjidor bútore zedún manúic ól hát tuille, no zani hattú maa nai, baba nai Allah. Janab Amir sáb Foridul Alom sáhebottú no maa nai. Ai Allah, aijjar dinor modde nati háfize Kuran boinne, zodi maa, zodi dadi, zodi ziyada tákito, dadir mon kúci ói tákito Allah. Ai Allah, nati zodi háfize Kuran boinne de óile dadar monot, dadir monot hoto kúci lage Allah. Aijja e kúcir dinor modde yó e nati dadire háraire hát tuille Allah. Ai Allah, aijja eto boro kúcir dinor modde yó Foridul Alom sáheb mare háraire hát tuille Allah. Ai Allah, ibar moto zara añára maa hárai, baf hárai, dada dadi, nana nani hárai. Ai Allah, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, maa eto boro kimoti, baf eto boro kimoti, yián age buzí no fari. Ai Allah, maa zedin dui sokku bondo gore, baf zedin dui sokku bondo gore, mare maa hoilé no mate, babare baf hoilé no mate, tohón buzó no táke maa baf iba hoto boro kimoti. Ai Allah, zara mare háraye, babare háraye hát tuille Allah, eto boro rait, boro din guzori zargói. Ze dinor morjada one Kuranor dara buzaiyó, ze rator dinor morjada onor nobiye hádis dara buzai diye Allah. E kimoti rait, kimoti dinor usila loi añárar maa baba, dada dadi, nana nani, hóor hóri zarattún kobor bacinda boinne, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, kiyóttu maa baf Arkanor sorzominor mazé táki giyé 3.5 hát maçir bútore. Ze cúkurbaror din jumar nomaz foronor fore maar dháke zaiyóre salam no dile, babar koboror dháke zai salam no dile mon no zuraito Allah. Hái Allah, aijja bohú bosór foijjonto no maar kobor dekír, babar kobor dekír Allah. Hái Allah, ei maa de baba, dada dadi, nana nanir kobore Arkanor zominottú awaz der fán lager Allah. Zarar maa baf, baf, dada dadi, nana nani, hór hóri koborostan. Ai Allah, koborostanor bacinda boni koborottún awaz der fán lage Allah. Ai Allah, koboror jonnotor ek tukura banai do Allah. Ai Allah, Arkanor cúnali zomin. Ai Allah, zeçé boro boro tobligor morkoz fori táke Allah, zeçé kala Allah, kala Rosul hoiyé de zomin fori táke, onor Kuranor doros solito de zaga ín fori táke, sójda dito de zaga fori táke Allah. Allah, Allah, mosjidor tolai, madrasar zaga, morkozor zaga, awaz der fán lager. Ó alem ulama, ó tobligi wala, añí foriskar zominor ar kafer ólor nafaikka zuta diyor ar hotodin ura boiba? Ai Allah, cúnali zomin Arkanor manúic ól félai giyói. E zominor modde dusara bar zaiyóre kalimar janda, kalimar potaka, kalimar bouta uraibar musolmanore takotwar banai do Allah. Ai Allah, ze dec loibolla zara fikir gorer, mehénnot gorer, siyasot gorer, decor bútore baire, ai Allah, beggúnore kamiyabi nosib gori diyo Allah. Ai Allah, decor bútore zara musolman asé, inore cánti nazil gori diyo Allah. E musolmanor cóto bosór, ai Allah, milikana zaga, malikana zaga, e zagar modde kafer ólor hostokkep goitto no diyo Allah. Ai Allah, musolmanore ekbar óile duibar, duwa duwa sójida dibar moto óile arekbar suzuk gori do Allah. Fottí uggwá musolmanor kolbor bútore ei wotonor muhabbot golai do Allah. Ai Allah, usol usol bari gór félai giyói, zomin félai giyói, dukan fat guda ittadi félai giyói Allah. Ai Allah, eçé aiccí de iman basaibolla. Ai Allah, eçé ar halot loiyóre buzí no, añárar fuain zodi ar hoyek bosór táke, e fuain to beiman bonibo fán lage Allah. Ai Allah, añárar fuain beiman bonibar age age Arkanor sorzominot zaiyóre musolmanor janda uraibar toufik diyo Allah. Ai Allah, añárar fuaindore nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Ei fuaindor karone añárare jahannamor maze no dhaliyo Allah. Ei fuaindor wasite añárare jannati wala banaiyo Allah. Añárar fuaindor sinar bútore Allah, janab Faridul Alom sáhebor moto añárar fuaindore hafize Kuran, alem banaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, manúic ól kurbainna goru loi duñra-duñri gorer, kettali gorer, aiyeci kuci gorer. Ere bútore janab Faridul Alom, Allah, hafize Kuran banaiyóre elakar manúicore talim diye. Ai Allah, ei somazor fottí uggwá manúic ókkole talim hásil gorí, fuaindore hafize Kuran alem banaibar toufik milai do Allah. Ai Allah, bohu manúic asé, fuaindore alem banai no fare, hafize Kuran banai no fare, mufti muhaddis banai no fare, mon sóro, dilor modde muhabbot asé de, ma de baf ólore jonnotot dóliyo hafize Kuran alem ólor uore hácor goriyo Allah. Ai Allah, janab Faridul Alom sáhebor ma nai, tar mar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Tar bibir hayatore nekkar dindar hayat, porhezgar hayat banai diyo Allah. Allah, ai Allah, tar baba osusto, Allah, sara zibon tobligor modde haçai diye, ekhono mosjid bad no de Allah. Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani endilla mosjid wala banai diyo Allah. Ai Allah, Ali Hosen murubbi sáhebor hayator modde, rizikor modde borkot nosib gori diyo Allah. Ai Allah, onor beci beci ebadot guzar banda banai diyo Allah. Ai Allah, hát uthai Allah, hoto zon istiri hárai hát tuille, hoto maiyafua zamai hárai hát tuille. Ai Allah, ze maiyafua nizor camir lai dua gorer, kobul gori no Allah. Ai Allah, ze morotfua nizor istiri bouwor lai dua gorer, kobul gori no Allah. Hé Allah, añára sógira guná goijjí, kobira guná goijjí Allah. Hé Allah, añárattú ar zalem duniyar zominot ar kiyó nái Allah. Hé Allah, mubarok dinor modde onor hañsé dorhas goijjí, añáráre maf gorí do Allah. Hé Allah, añárar maa baf zarattún maa asé, baf asé, dada dadi, nana nani, hór hóri ziyada asé Allah. Hé Allah, ítarare hédmot gorí jonnoti banai diyo Allah. Hé Allah, añára buzí sinti to maa babar ontoror mazé hoctó no diyo Allah. Hé Allah, no zante zodi, no buzí zodi maar monot hoctó di táki, babar monot zodi hoctó di táki, onor hañsé maf sai, e maa bafore maf gorí doya banai diyo Allah. Hé Allah, moron foijjonto maa babar hédmot gorí zaibar toufik diyo Allah. Ze fuainde maare hoctó diye, babare hoctó diye, ó Allah, aññíle maa babar honó edda to muhabbot gola diyóre fuaindore maf gorai do Allah. Hé Allah, añára ze mosjidor modde boiyóre munajat goijjí, e mosjid to añárar mosjid no. E mosjide bidar malik murubbi sáheb Allah, beggúnor murubbi Allah. Hé Allah, e murubbi Allah hoto manúic ólore feçor mazé zaga diye, fiçot zaga diye, dane bane zaga diye Allah. E lain cúndor foriskar bina, ek dhákottú fesrafor faní ayer, ar ek dhákottú fekhanar faní ayer, tarfore bordac gorí mozlum manúic ólore sahara diye de yíanor usila loi. Hé Allah, e bidar malik, zominor malik, e murubbir gunáre maf gorí diyo Allah. Murubbir bibi só fuain zun asé Allah, nati futi zun asé, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Hé Allah, añára zara hát tuli zeddúr foijjonto maikor awaz zar beggúnore halali babe soloiya banai diyo Allah. Haramittú añára beggúnore hefazot formaiyo Allah. Hé Allah, añárare Arfar dinor ruza wa rakíbar toufik diyo Allah. Hé Allah, Arfar dinor ruza óli añárare to rakíbar toufik diyo Allah. Zara e ruza rakér din inor modde Allah, zara zara raikké rakíbo, beggúnore kobul gorí loiyo Allah. Hé Allah, añárar e mosjidor imam sáheb huzur, Hozrot Maulana Fakhruddin sáheb Allah, tar maa babar lai dua sai, maa babar gunáre maf gorí do Allah. Sogira guná, kobira guná, e futa aleme maa de babar lai dua sai de yíanor usila loi. Hé Allah, añára musolliane keram ókkol hát tulí onor hañsé dorhas. Hé Allah, añárar huzuror maa baf duno zonor sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ibar fuain só, bibi bacca só, añárar fuain só, bibi bacca beggúnore nekkar dindar banai diyo Allah. Fordar aral bútore ze maa ókkole hát tulle no zani hon maiyar feçor bútore bacca asé. Hé Allah, e baccare nekkar dindar forhezgar banai diyo Allah. Añárar maa boinain ólor sizattú hefazot formaiyo Allah. Allah, ze góror mazé hoziya soler maa bafor dormiyanot bibi bacca, hé Allah, zamai bouwor dormiyanot hoziyare, hé Allah, cánti loiyóre bodola gorí do Allah. Añárar fuain zarattú bidec asé, kiyór nati futi bái boinain bidec asé. Hé Allah, Idor din zaileyó fuaindor cehera saibar suzuk no táke Allah. Hé Allah, zarar fuain bidecot asé Allah, probacor mazé asé, tarar gunáre maf gorí diyo Allah. Tarar rizikor modde, hayator modde borkot nosib gorí diyo Allah. Maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol zun asé, beggúnor, hé Allah, kús hóbor loiya banai diyo Allah. Hé Allah, onor hañsé céc foriyad. E dinor eto beci dami, inor bútore arekkán, hé Allah, woja asé buli hoór. Din inor mazé Allah, haji ól hos gorí onor, hé Allah, onor ador doya bonda boni, guná maf gorer masum bonda boni firi aiyé buli hoór Allah. Hé Allah, añára zara hát tulí zibone ekbar óile onor Hojje Baitullah nosib gorí diyo Allah. Allah, sára pitibir musolman zodi onor Kaba gór ziyarot goitto zait fare, Mokka Modina zait fare, Arkanor musolman, hé Allah, beci oforad gorí félaiye, maf gorí diyo, maf gorí diyo, onor Hojje Baitullah nosib gorí diyo Allah. Zara ekbar giyé tarare bar bar zaibar toufik diyo Allah. Hé Allah, Allah, zedún maincé kurban goríbolla niyot goijjé, eklasor niyote goríyore banai diyo Allah. Halali foicá diyóre kurban goríyore banai diyo Allah. Allah, añárar góror bútore zedún maa boinain ól, baf báiyain ól biyaraimma, añár maa yó biyaraimma, baf ó biyaraimma. Hái Allah, añár maa de babar dhíke zedún biyaraimma maa boinain ókkol góror bútore hát tuille, bisánar modde foijjá asé, mosjidor bútore hát tuille de biyaraimma ól asé. Ek ekzon ek ek dhoilla biyaraimma, kessúttu feçor bútore biyaram, kessúttu, hái Allah, añçur bútore, matár bútore, keñçor bútore biyaram, zoto dhoilla biyaram asé. Dhaktor ólor dhaktori ziyántu céc, one Porwardegar Alomor dhaktori yíantu cúru hoódde na Allah. Hái Allah, meherbani gorí cifaye kamila ajila nosib gorí diyo Allah. Añárar maa boinain ókkolor fordar sáñte soloiya banai diyo Allah. Onar hañsé abar dorhasto, hái Allah, janab Foridul Alom sáhebore, bacca zun asé, unore hókkani robbani alem boni Kuranor zotona goríya banai diyo Allah. Ibar zun fuziyain asé, beggúnore nekkar dindar banai diyo Allah. Ibar somosto mokasode hasanare fura gorí diyo Allah. Góror bútore itar mazé zedún maiyafuain asé, beggúnor moksod hasanare fura gorí diyo Allah. Allah, tara dunuzonor, ai Allah, zamai bobor dormiyanor mazé muhabbot kayem gorí diyo, muhabbot kayem gorí diyo Allah. E fuziyan moidan hácoror modde maa babar najator usila banai diyo Allah. Ai Allah, kiyamotor moidanor mazé zodi añárattú hono amol no táke, aijjar waz sóra, ai Allah, dami somoyor modde waz sóra de tollai, añára beggúnollai najator usila banai diyo Allah. Hái Allah, Bangladec sorkar só, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic só, hed mazi, sed mazi, bolok mazi só, hás gorí añárare bolokor Allah, Mannan mazi sáheb Allah, sunnoti zibon mukor modde dari asé Allah, manúicore hédmot gorer ibá só, elakar murubbiyane keram ókkol só, gerami manúic ól zara asé beggún só, ai Allah, mastor, daktor, injiniyar só, alem ulama, tobligi só, beggúnor duare kobul gorí loiyo Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí loiyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم.